Solo, abante. Touch. Touch mo, Padaanin mo, touch. Perla. Touch. Ulit, touch Kinuha mo na lang tuloy eh. Naharangan daw siya ni Perla eh. Touch. Yan, ganyan. O, ulit. O. Ulitin mo ha. Nice try. Abante. Touch. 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 Good boy. Touch lang. O, ulitin mo. Ulit. Dito ka muna. Wala pa akong utos. Abante. Touch. Touch mo. Touch. Good. Isa pa. Good boy. Ikot. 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 Good. Pasok. Pasok. Pasok habang naikot si Clear. Pasok habang naikot si Clear. Clear, ikot. Clear. Ikot, Clear. Yan. Good. Good boy. Higa. Higa, Clear. Higa, Clear. Clear. Naiwan ka. Higa. Yan. Good. Good. Talaga naman to. O, ikot. O, ikot. Clear. Solo. Yan. Good. Good. O, talon, Clear. Good. Talon. Good. Talon. Talon. Good. O, pasok dito, Clear. Pasok. Naging si Clear tuloy eh. Center. Tingin sa kanan. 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 Ulit. Tingin sa kanan. Ulit. Ulit. Center. Center. Tingin sa kanan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Napapansin natin. Siya daw nga naman, tinuturuan mo eh. Ayan. Ayan na. Ulit. Naging si Clear eh. Ulit. Feet on the wall. Feet on the wall. Ulit. Sapa. Feet on the wall. Good boy. Galing. Sit up. Sit up. Parang sit up. Sit up. Ah, no. Dumami na tuloy yung audience ko. Oh, nagkakabigayan doon. Nagkakabigayan. Lapit kayo kay papa nyo. Nagkakabigayan eh, oh. Lapit. Mamaya kayo, tapos na kayo. Nagkakabigayan. Ayun. Mayor. Janelle, baba ka dyan, Janelle. Yeah, Nagkakabigayan. Milky ko. Copper. Ay, kasi yung copper. Ayan si Copper. Lips. Goku. Xiaopang. Cherry. Si Gracia, si Grace pa. Gray. Gracia. Grace. Bronze. Polipot. Sara ka. Sara ka. Caramel. Stick. Snoopy. Sorry. Perla. Nasi Perla. Ayun oh. Nakatayo. Cello. Good. Teka, tatabi ko na to. Very good, guys. Saan si Shelo? Ayun si Shelo. Bibing liit. Sobrang makulit. Ayan, nabigyan po silang lahat. Ulit to. Para. Iron. Clear. Bronze. Milky. Teka. Turn around muna, Milky. Milky. Turn around. Good. Jinel, tayo. Galing ni Milky. Si Janelle, ayan yung nakatayo. Na kulay brown, yan. Copper. Copper. Tayo, Copper. Masahe si Papa, Copper. Ayan, good. Saglit, para. Malayo. Ayaw magmasahe ni Copper. Ayaw. Malayo kasi. Teka. Tapos ka na. Si Bibi Solo, yung white. Ayun po si Gracia. Ayan yung kumakain na yan, si Gracia. At si Grace. Nasa si Grace? Grace. Ito. Ayun si Grace. Sa mga Ikat naghahanap po kay Gracia at Grace, Milky ikot din. Tapos na siya. Teka. Sino pa sunod? Kay Nagoko na pa. Goku. Ito yung dalawa. Si Goku, si Cherry. Mamaya. Ang magkapatid. Xiaopang. Lips. Si Lips. Sara ka maingay.
Si Caramel, si Caramel. Polo. Polo. Saglit. Ang kay Mayor. Snoopy. Stig. Saan si Astig? Ayun si Astig. 3 bulilit na lang. Teka, solo. Teka, Clint. Mamaya, si anak mo yung apo muna. Ay, anak mo. Teka. Apo. Sarah. Ah, sorry. Carla. Si Bibing maliit. Si Bibing liit ko, nasan? Bibing liit? Ito yung pinamili sa'yo. Lunok lang ng lunok eh. Di nang inunguya eh. Ayun yun. Good. Okay, nabigyan lahat ng kanilang treats. Ayan po, salamat po sa tumapos ng video na to. God bless po sa atin.